Де дика дойла шу, дешархой? Охьаховшал. Тахана рогӀера нохчийн меттан урок ю вай. Шу кийча далахь, шу реза далахь, вай дӀахьур бу цхьана беркате болх. Шу реза дуй? Дика ду иза. Дика ду. Вай хӀоразза нохчийн меттан урок, нохчийн литературан урок дӀайолуш, Даудов Гиланис язйина дешнаш ду нохчийн маттах лаьцна. Ас хьалхара могӀа дӀабоьшу, бисина кхо могӀа аш чекхбоккху. Дика хир дуй? Ницкъало матто кху дуьненахь ваха. Ткъа хьайладарш хӀун ала гӀерта поэта шен байт тӀехь? ХӀун боху цо? Мухьаммад, ала. Уггар беза мотт бу ала гӀерташ вара. Поэт. Нийса ду, Мухьаммад, уггар беза мотт лору цо, стеган дахар маттаца доьзна ду боху цо, бохий? Дика хир ду. Кхин тӀе хьатухур дара. Хьалимат, ала ахь. Мотт мел беха къам дехар ду боху поэт. Нийса ду, Хьалимат, мотт мел беха къам дехар ду. Нагахь санна мотт дӀабалахь, къоман хӀун хуьлуш ду? Леш ду-кх, и дӀадийр ду, и дӀа ца даьлча вай хӀун дан деза? Мотт ларбан беза, Ӏалашбан беза, иза бийца а беза, нийса хир ду. Кхин тӀаьхьа тухур дара. Сумай, тӀетоха, хьайна хетарг ала. Матто шовкъ луш, ницкъ а луш стаг веха. Матто шовкъ луш, ницкъ луш вехаш ву-кх стаг. Дика хир ду, чӀогӀа дика жоьпаш дели массара а. Ткъа хӀинца вай шуьца дӀаязйо таханлера терахь, классера болх, урокан цӀе. ДӀаязйо массара, хьаделлал шен тептарш. Таханлера вай тема хандешнийн хенашца хийцадалар. Ткъа хӀинца вай хандешнех Ӏамийнарг карладоккхуш дӀахьур ю вешан урок. Яханчу урокехь дийцинарг карладоккхуш вай вешан рогӀера урок дӀайолор ю. Стенах лаьцна дийцира яханчу урокехь, хьайдараш? Ала, Ӏумар. Яханчу урокехь вай хандошах лаьцна дийцира. Яханчу урокехь вай хандошах лаьцна дийцира, нийса боху, Ӏумар, ахь. Стенах олу хандош, хьайдар? Ала, Сумая. Хандош иза коьрта къамелан дакъа ду, цо хӀуманан даре хилар гойту. Муьлш хаттарш жоп лу цо? ХӀун до, хӀун дира, хӀун дийр ду. Нийса боху, Сумая, нийса боху. Хандеш коьрта маса хан ю, хьайдар? Хан ю, карара хан, яхан хан, йохан. Йохан, кхо хан ю. Нийса боху, Алсамис? Нийса боху, дика хир ду. Ткъа хандеш хаттарш хьанна дагадогӀу вайна? Сабина, ала. ХӀун до, хӀун дина, хӀун дийр ду, хӀун хир дара, хӀун хир ду. Иштта дӀа кхин а хаттарш. Жоп нийса ду, Сабина. Уьн тӀехь яьллина кхо предложени ю. И предложенеш дӀа а эшна, вай билгалдаккха деза оцу предложенешкахь йолу башхалла. Хьалхара предложени, Медина, еша. Бераш лай мижаргех ловзу. Бераш лай мижаргех ловзу. Хандош дуй цу предложенехь? Мичахь ду? Ловзу, нийса ду. ШолгӀа предложени дӀахьоьжур ю. Еша, ИбрахӀим. Бераш лай мижаргех левзира. Бераш лай мижаргех левзира. Хандош дуй цигахь, ИбрахӀим? Мичахь? Хаттар лол? Нийса ду, дика кӀант ву. КхоалгӀа предложени хьоьжур ю. Рахьим, дӀаеша кхоалгӀа предложени. Бераш лай мижаргех ловзур ду. Ловзур ду. Хандош дуй цигахь? Муьлха хандош ду? Ловзур ду. Оцу предложенешкахь долу хандешнийн юкъахь хӀун башхалла ю, хьайдар? Ала, Ясин. Хандешнаш хенашца хийцало. Хийцаделла, нийса боху. Бераш лай мижаргех ловзу. Ловзу муьлха хан ю цуьнан? Карара хан ю. ШолгӀа предложени долу хандош левзира, яхана хан ю, кхоалгӀа предложени долу хандош йоха хан ю. Ткъа таханлера вай урокан цӀе хӀун ю аьлла хета шуна? Хенашца хийцалар. Хандешнаш хенашца хийцадалар. Вай билгалъяьккхира кхо хан. Яхана хан, карара хан, йоха хан яьккхирий? Ткъа уьн тӀехь далийна, хандеш карарчу хено даре хилар, къамел дечу заманехь хилар гойту, цуьнан хаттарш ду: хӀун до, хӀун хуьлу? Масала, воду, хаттар муьлхарг ду? ХӀун до? Ӏаржло. ХӀун хуьлу? Ткъа хьайдараш, хӀун до бохучу хаттарний, хӀун хуьлу бохучу хаттарний юкъара башхалла. Ала, Мухьаммад. ХӀун до? Адамаш луш долу хаттар ду, хӀун до? Ӏаламехь хуьлуш долу дар ду-кх иза. Масала, хӀун хуьлу аьлча, арахь Ӏаржло. Масала, догӀу, догӀу. ХӀун хуьлу? А хӀун до аьлча, адамо деш долу гӀуллакх ду. ХӀун до цо? Воьлху, гӀуллакх до, кхин? Доьшу. Дика бераш ду. Хандеш яханчу хено даре хилар къамел дале хьалхе хилла хилар гойту цо, яхначу хено. Цуьнан масех хаттарш ду. Масала, уьн тӀехь далийна веди боху хандош ду, цуьнан хаттар муьлхарг ду? ХӀун ди? Веди. Дийшира. Цуьнан хаттар муьлхарг хир ду? ХӀун дира? Дийшира. Хьагвелла. ХӀун хилла? Хьагвелла. Дешнера. ХӀун хиллера? Воьлхура. ХӀун дора? Дика хир ду. Ткъа хандеш кхоалгӀа хан иза йогӀу хан ю, цуьнан хаттарш муьлхарш ду, хьанна дагадогӀу? ЙогӀучу хенан хаттарш. ХӀун дийр ду? ХӀун хир ду? ХӀун дер? ХӀун хир? Нийса ду. Дика бераш ду, жоьпаш нийса ло. Ткъа хӀинца хандешца хийцадаларх темах кхийтина вай? Кхетта вай тӀедиллар кхочушдийр ду. Уьн тӀехь дӀаоьхкина кехаташ ду. Оцу хӀора кехат тӀехь далийна кица ду. Аша дан дезарг хӀун ду? И кица дӀа а дешна, цу кица юкъахь хандош далахь, иза билгалдоккху аша, оцу кицин маьӀна а достуш. Кхийтина шу? Мила воьду у тӀе? Ӏумар, гӀо у тӀе. Ӏумар вайна дӀадоьшур ду кица. Ӏумар, дӀадеша. Коьрта хьекъал ца хилча, когаш къахьоьгу. Коьрта хьекъал ца хилча, когаш къахьоьгу. Кху кица юкъахь дуй хандош, Ӏумар? Мичахь ду? Къахьоьгу. Хаттар лойша, къахьоьгу. ХӀун до? Муьлха хан ю? Карара хан юй? Дика ду, ткъа вахал. Ткъа маьӀна хьан достур дара аша? Коьрта хьекъал ца хилча, когаш къахьоьгу бохуш, кица маьӀна хьан достур дара? ХӀора а ша деш долу гӀуллакх хьекъалца. Ткъа хьекъал хила хӀун дан деза вай? Деша деза. Нийса ду. Дика хир ду. Ткъа шолгӀа кица? Сумай, ву. Сумай, чӀогӀа дӀадеша. ДӀадеша. Воккхачо аьлларг ца динарг бердах вахана. Воккхачо аьлларг ца динарг бердах вахана бах. Кица юкъахь дуй хандош? Вахана. Муьлха хан ю? Яхана хан ю, кхин хӀун дина? Вахана. Яхана хан ю. Ткъа кхунна маьӀна дастор дарий хьоьга, Сумай? Воккхачуьнца лераме хила веза, цо аьлларг ца динарг бердах вахана бах. Ткъа хӀун дан деза? Воккхачо бохург. Аьлларг дан деза, воккхачо бохург дан деза. Кхийтина шу? Баккхий нах лара беза. Воккхачо аьлларг ца динарг бердах вахана боху. Гуттар а баккхийчара бохург даимна а нийса ду шуна, цаьрга ладогӀа деза шуна. Кхийтина шу? Дика хир ду. Ткъа, вахал, Сумай, хьо. Мила воьду у тӀе? Рахьим, гӀо. ДӀадешал, Рахьим. Дикачу пхьидо шен Ӏам хестабо. Дикачу пхьидо шен Ӏам хестабо. Кху кица юкъахь дуй хандош, Рахьим? Хестабо. Хестабо. Муьлха хан ю кхунна? Карара хан ю, шу реза дуй? Хестабо, хаттар лол? ХӀун до? Хестабо. Ткъа цуьнан маьӀна дастор дарий шуьга? Я Рахьим, ахьа достий кхунна маьӀна? Дикачу пхьидо шен Ӏам хестабо боху, хӀораммо а хьан эр дара? Шен Ӏам хестабо, хӀораммо а шен мохк хестабо аьлча, хӀун боху дуй? ХӀоранна ша вина, ша кхиъна дукха еза, мохк беза. Кхийтина хьо, Рахьим? Дика ду, вахал. Ткъа хӀинца рогӀера тӀедиллар. Хандешнаш хенашца хийцар. Аша шайн тептарш тӀехь болх бо, ткъа цхьацца у тӀе вогӀуш, цара уьн тӀехь дӀаязйийр ю. Мила вогӀу у тӀе? Хьалхара дош, хандош муьлхарг ду? Ловзу. Иза муьлхачу хен чохь лаьтташ ду? Карара хан. Аша дан дезарг, яханчу хене а хӀотто деза аша, йогӀучу хене а хӀотто деза аша. Хьан дийр дара? Уьн тӀе хьан язйийр? Язъе, Сабина. Хьовсал, ловзу, левзира, ловзур ю, нийса дуй? Дика хир ду, Самин, охьахаал. Ткъа шолгӀа хандош хьан хуьйцур дара хенашца? Хийца, Мухьаммад. Водур ву, нийса ду, Мухьаммад, охьахаал. Ткъа уьн тӀе мила воьду? ГӀо, Марьям. Хохку. Хехкира. Хохкур ю. ТӀаьххьара дош, хан дош хенашца хьан хуьйцур ду? Медина, гӀо у тӀе. Дуьйцу, дийцира, дуьйцуш. Нийса ду. Ткъа хӀинца дешархой хьадерза кхуза. Хьовсал, шу массерий иштта дуй? Иштта яздинехь, аша бина болх нийса бина болх бу. Таханлерчу урокехь, бераш, аша массара а дика болх би, тӀах аьлла жигара болх би. Шуна тахана массарна дика оценкаш юьттур ю. Ткъа урок ерзош вай жамӀ дийр ду урок. Ткъа хӀинца хӀораммо хаттар луш шена уллехьчуьнга я шен доттагӀчуьнга. Оцу доттагӀчо жоп лур ду аша цо деллачу хаттарна. Реза дуй шу? Хьалхара хаттар хьан лур дара? Ясин, ло, хьаьнга хир ду ахь хаттар? Мухьаммад, стенах лаьцна дийцира вай тхан урокехь? Ас эр ду. Тахана лаьцначу урокехь вай дийцира хандешан хенашца хийцадалар. Бераш, хьан эр дара аша? ХӀун Ӏемий шуна тахана урокехь? Хийцалар Ӏемий, дика ду. Ткъа стенах кхета хала дара шуна? Дарий цхьа а хӀума темах ца кхеташ? Массо а хӀуманах кхетий шу тахана? Ма дика бераш ду-кх шу. Дика хир ду. Ткъа ца хууш хӀума дисирий? Ца дисира. Ткъа таханлера урок вай шуьца чекхъян йирзина. Шуна массарна а Дела реза хила, иштта жигара болх бан. Вайн массарна а хаа деза, вай мотт ца бийцахь вовшашна вайн юкъахь, иза лийр хилар. Цундела иза Ӏалашбан беза, иза бийца беза вовшашка. Кхийтина шу? Малакова Вахидан дешнаш ду-кх: къам делла мотт бисча, мотт хӀутту тезета да, цу маттахь яздина дош диснехь. Мотт белла къам дуьсий, кхин вон дац цу къоме да. Мотт балар, къам далар цхьатерра вон ду, мостагӀчун керта и вон ма гӀо. МостагӀа мила ву? Враг. Хьовсал, цуьнан керта а ма гӀо боху мотт дӀабаьлла де. Цундела и мотт ларбан а, бийца а шу Дала дахадойла. Шуна массарна а Дела реза хила, таханлера вай урок чекхъели. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.